көрсөт алмайтын жолу жайда өсүрүлгөн гүл тарзда. Улардын жан дүйнөсү бетенес. Азыркы балаларды алга жетелөөдө мактауды басып орунга коюу керек. Кээ ата-аналар өздөрүн башкалардан төмөн санайт, бирок муну балаларынан жасырмайт. Балаларынын истеген жумушуна алган мүмкүнчүлүгүнө кол жеткизген нерсесине көңүл болбаганда, баягы мен сыяктысын колунан эчтеңе келмейт дейди. Немесе өзү жактырмайтын адамдарды окшотот. Әлемнің баласын барашы түбөнің алған нәтижесі барашы, солардай неге болмайсы дейді. Атана мен ұстаздар бұл сөзді баланың бәсекелігіне де ояту, жерін шындаушын айтқанмен, көп санды бала олай ойламайды. Атанасының немесе ұстазының өзі ұнатпайтын адамға ұқсатқанына қатты назақынады. Жүрегі жараланып көңілі суиды. Бәрін жоққа шығаратын, жетерсіздікті қазбалайтын ортада жасап жатқандай сезімде болады, әуелі кері кетеді. Бала тәрбиесінде кемшілігін бетіне басқаннан артықшылығына үлкен өнім жоғары. Ең жақсысы баланы бастан баулу керек. Әуелі ата-ана болған адам өз өнін көреді.